kuthiwa naba abantu emnyango, kuthiwa nabantu egeyithini, kuthiwa nabantu bayanqonqoza bacela ungena. Sithi namkelekile kaloku elikhaya lenkcubeko yesintu, ungenani apha kwavusilanga. Kaloku elikhaya likhaya apho khona sididiyela khona into zesintu, ingakumbi sididiyela izinto zamachiza. Kulapho siphatha khona amagqabi, siphatha amaxolo, siphatha ingcambu, siphatha amathambo, siphatha amafutha, siphatha imihlaba, siphatha izinto zokunyanga. Kanti namhlanje is Saturday, is the 7th of November 2020. Bayayazi ke abantu abahle ukubana ngazo i-Saturdays siphatha indaba. Namhlanje siphatha into zokucebisana, siyafundisana, siyakhulisana. Yiyo loo nto siye sithi nawe mntu omhle xa unaloo nto othi ufuna uza nayo ukuba nayo mayikhe incokolo, ihliwe amahlongwana phezulu, igibisele phaa isivivaneni ukwenzela uba ithathwe nayo iziswe apha ngaphambili. Namhlanje kaloku njeba sithi sidibene apha kulo elikhaya lokuncokola sicebisana ngayo le Saturday, siphethe into ekuthiwa kukufemba. Yiloo nto ke sithi wena mntu oqala ufika subscribe ukwenzela uba ungabi saphoswa zincoko zelikhaya. Baninzi abantu abangenayo apha kweli khaya balibale ukusubscribe. Subscribe mntana omhle, share le information nabanye ukwenzela uba kaloku i-information lena singayinkonyi ibe yinto ejikelezayo. Xa ilapha kuwe wedwa siyithatha uba unomona. Njengoba sizawuthetha ngako ke ukufemba, ayikho ninzi kakhulu into esizayichaza. Sizawuchaza nje ukufemba okuyintoni, sitsho ukuba isebenza njani, isetyenziselwa ntoni. At the end sikucebise ukubana ibalulekile into uba ukhe uye ukuyofemba ukwenzela uba kaloku nawe ubenefite from yona le process yokufemba. And towards the end ke mntana omhle, I will also share inumber yotata endihamba kuye ukuyofemba. I'm not going to write it down kwi-screen deliberately, ndiza kuyithetha njengoba sizawube siyavala. Andithethanga ke naye ukuba ndizawushera inamba yakhe, kodwa ke umntu onyangayo, umzekelo people who share my number abaqali kum bandixelele uba Bhele ndizawuthumela inamba yakho emntwini ukwenza bazojikela. Kuba kaloku sihlelela iloo nto apha sivuyiswa yiloo nto uba abantu bengena. I will share ke inamba katata lona ukwenzela uba wena mntu othi ndiyithandile le nto yasekufembeni ingaske namkhe ndiye. Mhlawumbi briefly before ndingene kwinto yokufemba, I will talk about myself nokubana ndidibene njani nale nto ikukufemba. Njengaye wonke ke umntu olapha phandle, umntu lundim naye ebeziphangelela eyiloo nto ayiyo kuloo kona kuyo. Umntakanantsi eyiloo graduate izifundeleyo iphethe abo bantu kuloo kona. Kodwa izinto zimile, izinto azihambi. Uyabona uba nangona ndiphangela, ewe ndinayo imoto, ndinayo indlu, ndinayo le bhatyi intle ithandwayo, kodwa izinto zam azifiki kule ndawo befana uba zikuyo. Ndiyabubona ubomi bam uba abuhambi. Naba bathakathi basemva kwam, nabathakathi bayandileqa. Quqequqile kumntana omhle, ngena kweendawo zokunyanga. Namhlanje kubizwe loo 4.5 ayikhuphe kule nyanga izayo. Ubonile uba isebenzanga leyana, aphelwe ngumonde aye kwenye indawo akhuthiswe. Sizibhatele izinto ekuthiwa ziyabhatalwa kule mizi. Ubhatale go to an extent yobhatala nee-10,000 of rands ukuba iyafunwa le mali ukuba into nantsi ikuhleli ubomi bakho bumile. I reached a point ke kokubam ubomi endiqonda uba andisayidingi into yokuyohlola ndiyochazwa, kuba ndiba ngajikela kule kona kuthethwa le nto inye bandinika amayeza kodwa akho nto indincedayo kula mayeza. Ndiwasebenzisa amanye kuthiwa ayilinda inyanga noba ntathu, ndiba iinyanga ziyaqengqeleka. Imeko yam nayo iyaqengqeleka endaweni uba ibe ngcono. Kwala game ithile ndiye kutata olapha eMonti kwindawo kuthiwa kuseGqobhas. Bazawuyazi ke abantu balapha eMonti kuthiwa nanku umntu ochazayo, nanku umntu. Ndaqomba nam akhe ndiye kulo mntu ukuthiwa unyanga ngendlela engazwayo. Wanyanga lo tata naye kwacaba ayihambeli ndawo. Mina zanithile wandifowunela wathi Bhele khawukhe uze apha ekhaya, kukho abantu abafikileyo ababini abasuka eMozambique abenza into ekuthiwa kukufemba. Intoni ukufemba? Zange ndiyivele kodwa ndiqomba makhe ndiye xa kukho into efikayo engazwayo nam ndayojikela.
bawaphosa ke amathambo njengaprocedure yakhona. Xa begqiba waphosa amathambo kwafumanisa uba eyona nto engunobangela obubomi bume apha kumntana ebhele zizihlwele ezifuna ubhele aye kuphangela ahoye zona, enze umsebenzi wokunyanga. Ndayicengela ke loo nto kwathiwa hayi kufuneka kufenjwe. Xa sifembayo ke saphuma apho kodwa hayi ke izihlwele zakokwenu zivile, awusazungena wena into yokubana ube ngumayezeni. Apha there were a number of problems kuyo le nto. I-problem number 1, kufemba umntu ngelanguage endingayiviyo, kukho umntu otolikayo, sometimes we get lost naye angalazi elinye igama elisetyenziswe uba lo mntu ufembayo uthetha intetho yakokwabo. That was problem number 1. I-problem number 2 endajongana nayo, I was lost because yonke lento nje bisenzeka is something nje endingayibhilivi kakuhle, endingayaziyo noba ndiyithathe ndiyithini lento lena yalo mntu ngale language endingayiviyo. So I left laa ndawo, in other words ndingancedakalanga, because andikhange le nto ndibe ndiyayibhiliva. I was seeing it for the first time. I left ke apha emva kuba ndibhatele ndaqhubeka ngobomi bam obunengxaki zabo. Kwala 3 years or so later, a friend of mine yaphinde yandixelela ukuba hey, laa nto uthethe ngakufemba nam ndikhe ndaya, ukhona umntu oyenzayo othetha isiXhosa lapha eMonti. Lo mntu ke ngowabalise lakhe ibali, endibalisele izinto sizisherayo ezingxaki zethu kuba is a close friend of mine. Kwabe kucaca uba le nto bendawuyofemba kuyo uphenduleke imibuzo emininzi endinomkhombandlela kobu bakhe ubomi. Ndathi namakhe ndiye. I drove 300 kilometers ukusuka kule ndawo ndandiphangela kuyo ukuya kule ndawo yofemba. Ndihambela ilize kuba kufumanisa uba sekusebusuku asizukwazi ukufemba, fika ngemini ethile. I ended up going ke kwindawo kuthiwa kuseThaleni apha eDutywa. Xa uphuma eDutywa usiya kuGatyana ndayofemba khona ke kwakulo tata mnye. Kulapho mntanomhle I was now sober than before because someone had clarified le nto kukufemba kum, prepared me ukuthi xa uyaphayana these are things to know, to nazi questions ephambi uzijonge and so on and so forth. The second nto, apha ngoku ufemba lo mntu ngesiXhosa, ii-assistant zakhe akukho nido bazinditolikele because ndiyeva, and I had my prepared questions. Ngoku ndiya for the second time. Ndaphuma ke apho ndinomkhombandlela kobu bam ubomi. Le ndawo ndikuyo ngoku is a process esukele ekufembeni apho my back was against the wall. I had no other option but ukuthatha le nto ifunwayo zizihlwele zasekhaya ukuzochopha kule ndawo ndichophe kuyo. Bazenze izithembiso zabo, nam ndazenze zami izithembiso, because that space you bargain, you talk to abantu bakokwenu, utsho le nto uyifunayo, batsho le nto bayifunayo, niyancokola mntanomhle, but sizawufika kuyo lo process. I was only giving you my experience yokufemba, and I kept saying kuyo le group kanye kule channel, ingaske mntundini from time to time, noba is once or twice a year, ukhe umane usiya uyosabela ukwenzela uba kujongwe ukuba usahamba ngayo nale ndlela. Gqitha ke Bhele, khawuthethe ngako ukufemba, uyeke uthetha ngaya tata uthetha ngawe Bhele, yintoni ukufemba? Xa eyichaza ke umntu oyichazayo okhumshayo le nto kukufemba, uthi is a form of exorcism. I-exorcism ke nina abantu ababukela nezi-horror movies, ubona nanku upriest othile ukhupha loo mademoni kulo mntu uthile, amthandazela idemoni yonke laa nto. Ukufemba bayithatha uba yinto onoyisondeza kuloo form of exorcism, because nayo yindlela apho ke kukhutshwe izinto ezirongo apha kuwe wena mntu uzileyo apho kuloo nto ekuthiwa kukufemba. Igama ke eli xa belichaza ngokophando siye saluzama, bathi isuka from a Shona word ethi kufembedzwa. Eli gama ke bathi to sniff out loo nto, it could be evil spirits, demons, toxins, is to sniff, uyikhuphe loo nto ngokuyiphefumla, ukufembedzwa. I spoke to a friend of mine ke ekwavenda, ndiyambuza ukuba eli gama sounds Venda like. Athi no, ayisosivenda sisishona, but apha kule language yethu singamavenda likhona igama eliyeleleneyo kuloo nto kuthiwa kufembedzwa. Thina bathethi isivenda sithi
ufembedza. Ndimbuza uba what does it mean? Athi ufembedza is to smell. Uyeva mose sikweli lizwe so bakhona abantu abasaziyo isivenda bazawuthwapha ngezantsi bathi ayikho njalo bhele sithi hayi ke sive nathi kumvenda we don't know, but eligama is to smell out, is to sniff out, kukukhupha through ukuyihogola okanye ukuyiphefumla loo nto, ukuyikhupha. Yiloo nto kule nto yokukufemba abantu bayo kumayeza abawasebenzisayo basebenzisa amayeza atsalayo ngokomoya. Loo nto iyiyo bazawusebenzisa iimpumlo zezilwanyana ezithile xa besenza loo nto kuloo mayeza. Abazawusebenzisa amayeza njengeyeza ekuthiwa lifembo, kutsalwe ezo nto ke mntanomhle ukuba ziphume kuwe. Sizawuthi xa sesincokola iprocess uzawubona uba kuthiwa le nto iphuma ithini. Siyaqalisa ke ngoku siyakuprepare ke mntanomhle njengoba nawe unomdla wokuya ukuyofemba. Number 1, it is important ukubana xa usiya ukuya emntwini ohlolayo, onyangayo, ochazayo, ofembayo, ukuba uqale kokwenu uthethe nezihlole zakokwenu uba ndicela indlela ndiye endaweni ethile ndiyokwenza into ethile bantu balapha ekhaya ndikhapheni, ukwenzela uba izihlole zakokwenu zihambe nawe xa ufika kule ndawo yofemba zikwazi ukuphuma ezi ekufanele uba ziphume zithethe nawe. Bayilibala ke abantu into yokucela indlela. Umntu uthi vumbululu ukuba uhamba nomntakwenu wena ulapha eMondiyeni usegcuwa nithi niya kuGatyana okanye niya kuCendane nidibana endleleni umntu uvuka kuloo kona yakhe, and is not like that mntanomhle. Xa nihambela into ebalulekileyo nisiya kusiyazi ingaske nivuke kwindawo enye. Ukuba ke akwenzeki luzawuvuka kwindawo yakhe makaziyaleze achaze uba ndihamba nobani, nawe uziyaleze uchaze uba ndihamba nobani, nidibane ke ngoku nihambe nikhatshwa zizihlwele zenu. That's number 1. Number 2 obalulekileyo xa usiya ukuyofemba, ingaske ufike kwakusasa. Yeka ke ukuba imeko yethu yangoku ayisivumeli uba sifike kusasa. Mhlawumbi mna ndizawuye kufembeni xa ndiphume emsebenzini okanye kude le ndawo ndizawudriva la 200 kilometers kaBhele kuba naye uBhele lona zange afike kusasa, kuba kaloku uye uxhomekeke nakulo mntu wenza le nto. Xa engathanga afika kusasa now you'll just rock in ngokwe-appointment akunike yona. Number 3, ingaske ke mntundini xa usiya uyofemba xa ungumntu ongumama ungayi usexesheni, kuba kaloku abantu bayo le nto bathi ihambe ibe nayo ingxakana into yoba ufike usexesheni. Number 4 and number last, as far as possible kuye kuthiwe ingaske lo mntu uyodibana naye kwakhe. Yeka ke kuba abanye bathi ingaske ndizokufembela kwakho. Yayibona ke into abantu bamayeza basebenza ngosebenza aba ngoku siphandayo bathi ingaske umzele kwakhe kuba apha kwakhe unazo zonke izinto aza kukunceda ngazo. Amagubu akhe alapha, abantu abam-asistayo balapha, kanti xa fanele uba uza kwakho funeka athwale yonke into eze kuwe. Zizinto nje sithi nje ba upreparela ukuya ekufembeni ube noko uyazazi. Nantsi ke enye into efanele uba ube uyayazi ke mntanomhle, xa uyofemba kufuneka noko imali egqithayo ku-1,000 rand uyiphathe, kuba kaloku soze umve umntu ofemba nge-300 rand. I'm told ukuthi bakhona bengakhona kwezinye indawo mhlawumbi kuthiwe baninzi inglofu bakuziwe esidibana nabo esibaziyo esiva ngabo bayabiza into eziphaa koma-1,001 point. Asikeva ke ogqithayo ku-1 point. Asithi akekho. Singene ke ukubana xa kusiyiwa kule nto ixesha elininzi ihamba njani. Apha ke mntanomhle I will talk about my experience ne-experience yabantu endiqhela ubakhapha xa beyofemba. Andithi injalo le process nakwezinye indawo kuba kaloku sihambe thina umntu omnye. Kweyami case ndihambe abantu ababini. Mhlawumbi wena you've been to abantu abayi-50 so you know different ways abenza ngazo le nto. Number 1, xa ufika kulo mntu uzofemba kuye, the first thing uye athi masiqale siphosa amathambo kujonga uba yintoni le nto ikubeka kule meko ikukhwinisayo. Uzawuthi kaphe kuphoseni amathambo ibonakala ukubana eyona ngxaki iphi kuyo le nto uyizeleyo.
ukuba kuthiwa wena uyathakathwa athi ukuba unayo imali mna ndicebisa uba wenze le nto kuthiwa kukufemba. Uba mhlawumbi le nto yinto nokwenza nezihlwele, will give the same suggestion. Uthi ke wena hayi mna ndize ndizilungiselele ndiyafuna ukufemba. Uzawuqalisa ke umntu lo uze kuye oza kufemba azilungiselele for oko kufemba. Ithi into yakhona uzawumbona uzawuzithi nkintshi ngezo nto azawuzithi nkintshi ngazo, uzawunxiba ngale ndlela azibophe anxibe athini, ubona uphethe namabhoze, kuzawudutyulwa umntu, uzawuhlatywa umntu apha ikhona into ezawukhupha isidumbu. Kutheni kukho namabhozo nje kule nto yalo mntu? Uzawuthi xa egqiba ke uzilungisa encediswa yile assistant yakhe ixesha elininzi, 99.9% of the time umntu ofembayo usebenza nomntu, because kufuneka bekho into amane ezinikelwa, kufuneka emane enikwa le, kunamane kusenziwa lena nguye lo mntu. Uzawuthi xa igqiba ke sometimes before iqaliso lo process, by the way, uzawuhlaliswa kwelo khukho, and then lo mntu uzawuthatha amafutha kwigona okanye sithi elo selo okanye kuthiwa eso sigubhu, uzawuthatha loo mafutha akuthambise. Here's the thing about la magona. Sifunde kakhulu ngento zezigubhu nesithwalo. We've discussed ngoku sasincokola ngazo ezi zinto ukuthi ezi zigubhu zabantu abathweleyo basebenzise amaselwa aye lokho eyinto esetyenziswayo. So ukuthi xa ufika kumntu ubone nanga amaselwa uthi uthwele, la maselwa have always been used ukuhlalisa amafutha, ukuhlalisa amayeza nezinye ke izinto zabantu bamayeza. It does not mean umuntu onegona selwa sigubhu eso ungumntu othweleyo. Uzakuthuka kumntu xa ezawuthandiswa amayeza aphuma kweli gona, bayayithandisa into zasekuthwaleni, ndiyathwaliswa. Uza kuthambisa ke lo mafutha apha ezinzwaneni, apha ezinyaweni, uza kuthambisa mhlawumbi nee-joints, omnye uza kuthambisa nje inyawo kuphela, omnye agqithe ke apha ekuthambiseni inyawo, uhlale phaa phantsi aqalise ke ukuzithi nkintshi ngaloo nto azithi nkintshi ngayo, anxibe encediswa nguloo mntu. Azawuqalisa ke ucula ke mntana omhle. Ukuba uye kwakhe kuzawukhaliswa namagubu, kuzawulayitwa zimpepho. Ukuba ngumntu wesinefu uzawuqalisa utya isinefu sakhe, azilungiselele ukungena kuwo lo moya. Kuzawuthi ke kusenjalo uzawumva echanta loo nto ingaziwayo, ezo sound zinjalo. Uzawuqalisa ukwenza ezo nto, nawe umbone uba ngelinye ixesha omnye vibrate, ubone uba uyeza kule nto kuqale kuthule ukuba besincokola. Kanti kwelinye ixesha ii-assistants zakhe don't take anything out of le nto, mos bazawuqhubeka bona ukuzincokolela. Wena mntu ke uqala uza kule nto uzawuqalisa uthula, because uyayibuka yonke le nto intsha kuwe, yonke le nto yakoyikisa, yonke le nto ufuna uyazi uba kuza kwenzeka ntoni. Ngelinye ke ixesha ii-assistants may start preparing you ngokuba bakuxelele uba kungenzeka leze kuthi, kungathi kuthi bazame ukukuprepara. Iyawuqhuba ke le nto uyibukele, kuzawukwala phaa esidaleni umbone lo mntu mane njeba esenza yonke le nto lebombi ingathi ungene emoyeni. Uyawuthathela tshoba lakhe, eli tshoba could be anything, but kuthiwa apho yayiqale khona le nto babesebenzisa ifele lehayina, kodwa ngoku ngale lenkomo, ngalela loo nto iyiyo. Uzawumane ethatha elifele elitshoba lakhe alinukise, amane engathi usulanto apha kuwe ayinukise, umane umbone eyolahla emnyango, aphinde abuye. Ngelinye ixesha uba ngumntu oguqayo xa isiza kuwe, amane kusula ngelitshoba lakhe anukise, olahla emnyango, njalo njalo. Uyaqalisa ke ngoku umntu wakhona ungenile emoyeni. Uyayibona ke le nto ka-sniffing apho ivela khona, because the bulk of le nto azawuyenza ngelitshoba uzawuyinukisa. Kulapho ke laa nto yokufemba esuka khona. Izawuthi ngelinye ixesha lo mntu xa esiya phayana emnyango apho alahla khona izinto mane ezisusa kuwe, uzawufumanisa ukubana uyakwazi ngenye ixesha aye kulaa mnyango engathi uyarhubuluza njengenyoka. Kuchaza uba inyoka ke ngoku liphuma kuwe. Ngenye ixesha izawuba buqathi le nto xa ihambayo, ubone unesayini zaloo qathi, isayini zaloo nto, kuthiwe kuphuma loo nto uyolahlwa phayana emnyango. Asithi ke lindela ezo kathi, iya ngomntu naloo nto ikuye. Ngelinye ixesha bikho kwanto utheni uzawukhasela nje ayolahla, kuzawukwala kungephi umbone sehlala phantsi.
once aqalisa uhlala phansi ubone uba akasekho kula meko ebekuyo lo mntu ukwenye imeko ahlale phansi, apha ke lindela anything. Engahlala abe ngumuntu ongumama achophe ubone uba lo mntu ke ngohlobo sehlala ngakhona ungumuntu ongumama, okanye ungabona engxathi ubone uba noko ngoku lona ungumuntu ongutata. Iyangelakhi ke into yobana ufumanisa uba wena aba bantu bakuthakathayo they became the first uvela. Uzawuvela umntu athi mna ndingubani, mna ndingulo okwenza into ethile nethile nethile. Omnye igama mhlawumbi uzawulichaza xa senimbuza uba igama lakho ungubani, kodwa uzayichaza le nto ayenzayo, ayichaze nabantu asebenza nabo, bayichaze uba bayenze njani, nawe ubuze. I keep saying you'll be overwhelmed ke mntana omhle wena ngayo yonke le process isentsha kuwe isakuthusayo, ungayazi what to expect because uyafika kule nto. That's where the assistants come in. Ngabo abaza kubuzela imibuzo, uthi ungubani, niqale nini lento yenu yokumthakatha lento, nenze ba makuthini, nithunywe ngubani, ithini kwatsha kwacima ezo questions. Uncediswa nguye lo assistant obheleke into ekudala zihambe ezanto, azifuni kwa ubuzelwa, ziyazibuzela. Ukuba ke uye mhlawumbi into yokuqala evelile, like I'm saying, is not everyone kanye all the time apha abantu abakuthakathayo bawuvela, ikakhulu 100% ke abantu bakokwenu bona bazawuvela, uzawuhlala phansi lo makhulu uthile ngenye ixesha afuna uthwaliswa iqhiya yakhe, ngelinye ixesha acela ikofu kwakule nto sikuyo bamakenzelwe iti, nguye lo gogo uthile wakokwenu ozawuzichaza uba ndingumakhulu wakho, okanye ndingumakhulu kamamakho, okanye ndingumamakho, ndingumakazi wakho, ndiyintontoni. Ukubana awukho convinced, ungade umbuze negama lakhe, umbuze nesiduko, uza kukuxelela. Uzawuthi ke xa eyichaza le nto atsho ukubana yintoni ayizeleyo. Mhlawumbi lo mntu othi ndingumakhulu wakho uzawuthi mntanam oyena mntu ugade ubomi bakho ndim, oyena mntu oyaleza uba akugade ndim, kodwa mntanam wena awundihoyanga. Abona abantu bahoyileyo ngabantu abathile. Uyakhalaza ke ngoku umntu omdala, kufuneka ucela uxolo, uthi uba mandithini ukukuhoya makhulu, niyayincokola ke le nto. Ukuba ngumakhulu, umzekelo masenze umzekelo ubana wena apho uhlala khona yindlu kamakhulu because umama akho ukhulele apha ke, by way of example, uzawuzikhalazela izinto zalapho eyadini yakhe. Ukuba yiyadi kamakhulu yenze ijentesi ungenwa kuphunywa, uzayikhalazela loo nto. Uba ucingo luwile, into ezithile zirongo, uzawuzikhalazela ezo nto. Yiloo ndawo ke so space sasekufembeni uthetha naye lo mntu. Ukuba uthi lo mntu mntanam ndifuna undithwasele, ndifuna ube sisangoma, kuba bendisisangoma ndifuna uqhubeke. Abantu abaninzi will tell you ukuba ayijikwa loo nto yokubana kuthiwe kufuneka uthwase. Thina will tell you ukubana we know of abantu who bargained, athi makhulu, ewe into yoba ibe sisangoma andiyichasanga kakhulu, kodwa bendicela noko tshawekazi uba ndingayingeni. Yonke into ofuna ndikwenzele yona ndizawukwenzela ndingesiso isangoma. Ufuna ndikwenzele ntoni? Out of i-discussion yakho naye ningaphele nivumelana nathi, hayi ke kurayithi ke mzukulwana wam, into endifuna undenzele yona ke yile nale nale. Sometimes lo mama akaveli esithi ndenzele into ethile, uzawuvela ethi mntanam ndifuna wenzele umama akho into ethile, mntanam ndifuna wenzele umyeni wami into ethile, mntanam ndifuna ujonge into ethile, mntanam kwatsha kwacima and so on and so forth. Uncokola naye, niyancokola esifu ngulo mntu wako wenu. Ukuba kuvele umntu omaziyo, you'll notice ukuthi ne-behavior, these are behaviors ongazuzibhuda. Ukuba kuvela umntu awumazi buthetha fast, uzafumana uba naye ngoku lo tata okanye lo mama uzofemba kuye uthetha fast. Uba ibingutsotsi kazothile lo mntu, uzawubona besasitsotsi akakasilahli. Loo nto injalo into yasekufembeni. One thing, xa uphuma phayana uphuma u-relieved, uphuma uqonda uba ndiphendulekile all my worries and problems, ndiphuma ndinomkhombandlela. Now I know exactly ukuba kufuneka ndenzeni. Asizuyitsala ke ba, ndiyabona uba sesigqithile ku-20 minutes. Ukufemba ke yiloo nto mntana omhle, sithembisile ukubana phambi kokuba siphume sizawuthi nantsi inamba yomntu. Lo mntu kuthiwa ngutata uNdebe, ulapha eWhittlesea.
iWhittlesea ke ilapha ngaseKomani. Ungutata ophayana, ungutata osemdala, ungutata owaphuma ephehlweni 1961 wafika waba ngumuntu olapha eSouth Africa oqalisileyo ukunyanga in South Africa ngo-1974. IsiXhosa uyasithetha kakuhle futhi neziduko uyazazi uba sekukudala elapha. Nansi ke into esiyithethayo ke xa sikuthumela kumntu amayeza, nabantu abakuthumela kuBhele abathi nanku uBhele is the best there is. Sithi nanku uBhele khawukhe nawe uyojikela, uba uxola ngawuzuxola, ubuxolile uzawuxola. Nathi ke xa sithi nanku umntu, we say here's a name that we have. Uba bekhona nabanye endibaziyo abayi-10 15, I would give you the long list. Nansi ke inamba katata uNdebe, wena mntu onomdla. Ndakunika zibe mbini. The first one it is 060 646 3453, andizuyiphinda because awusikurewinde xa ungayivanga. The second one 072 408 3182. Andikhange ndithethe ke naye ndithi ndizawuhambisa inamba yakhe. The reason is simple, singabantu abanyangayo. So umntu xa efumene inamba yam, it doesn't matter uba uyifumene phi. Siyavuya thina xa kungena umntu ngalamnyango ofuna ukuncedwa. Ndiyishare ke inamba yakhe phantsi kwaloo meko itshoyo. Ukubana ke is offended, of which I doubt it because I've shared inamba yakhe before, I don't think uzaba offended. Isebenzise ke mntana omhle. Abantu abanyangayo ke, here's a problem ngathi thina abantu abangazinto ngabantu abanyangayo. Abantu abanyangayo uzawumfonela ifoni yakhe ingabanjwa. Imagine nanku utata uNdebe ufemba wena, ukhala ifoni yomnye umuntu, yaqomba ngoku awuzuva kamnandi because ngoku uyaphuma kule nto ofemba wena uphendula ifoni. Yiloo nto iifowuni emayezeni azingeni kwasemrhawulweni, zihlala phaphandle kuba kaloku nezihlwele aziyithandi kwale nto uba kube kufowunwa. Yiloo nto abanye abanyangayo basebenzise ezifuna ukuthiwa ngootilili, ziyawa ziyophuka zineekreke because azifunwa. So all I'm saying, be patient, keep calling. Sumthumela imessage utata uNdebe, ungumntu osemdala, ezo message zakho akazuzihoya, uzawuziyeka zigcwale pha zingasimntu ndawo. So keep calling and then wenze i-appointment, nivane ngaloo nto nivana ngayo, uhambe uyofemba, whether uxolile okanye uxolanga, uphinde ubuyele uzokhomenta kule nto kaBhele ukubana uhambe njani, ukuba unawo lo mdla. Sithi ke bantu abahle sizayiyeka ilale kulo olusuku lwanamhlanje ngalo November. Sizawudibana Monday apho sizawube sithetha khona ngezasevenkileni. Masibulele izihlwele ke sithi kuzo makube chosi kube hele camagu.